8 mbliana anis ó dag mé slán ag mawami ag an doras. Is mis Seán ó Hargáin, Uachtarán Gaile Dachas. Díobhí Brasir, Catríana an seo. Mar Trasan seo. Is mo gá huil lán. Is mis Kathleen Nickley, le her amsire agus leanú na hash la TG Keher. Is mis Kieran A. Is mis Marina McAuliffe, Aurani agus Creiltor me. Ach bhí saoil nu a Rome. Is Mr. Grania McElwain. Is mis Ivani Cullen on Ryan Sport in RTE. Díomh Cordia, Patrick Grivalig an seo an going to Glas. Is galore lór spree. Is Misha Julianne de Brún. Harde is Misha Cuivni Hahalt is live for television agus radio me. Is Misha Colm McCarroll, Astor Russell me. Galore cord nua is galore Cuivni. Shed O'Wheelan shot is a good bullshit a leg of white. Hey guys, so me Kieran Shaw, TG Cahar shot Shaktard for Honya, Dalthi rang a shade. Co gorgeous o cree, the winter rang a shade, Govila is ficha. 8 mbliana untacha. Na daltaí eile. Cógóirdeachas as an munscoil a chríochnú agus tásúlagam gúil sibh bís tuairt faoin meánscoil. Agus bóilm gahre a rí áibhse atá rang a sé agus a gáil isteach dín cheirbliain. I caint sig súgra tríis am scoile. Raigliv inis chun na meanscoile agus leúna dé na blinta is fearr vor saoil. A mai sibh as an ibar a lig gnearna sibh. But a chain had chiapan sos around sé, Trace Luliv, Cógárcas asocht tapcan leis an munscoil. Tú bogad ai céim or mítach nú sa síl. Ní hé an chéad chéim tá dínta go agus ní bhéh sé a géim dearnach. Ag fálam, ag léamh, is ag gimmar cléhí. Tá bród gachna aribh agus bhla gachna gachrá a grí aribh. Tuigim nachbol se seo éasca. Bhí sibh súla bheith a cric na scóil lehaid cardja lena múnseirí. Game Gahra of guys, I know Groshi Ashik and Lena. Is time an bhuich. Das na múntóirí. Tá isagain gur bhaid libse agus gur bra linne mar bhúntóirí a bheith liv agus sibh tacht go deara rang a sé. Achanis, tríis 8 mbliana is a ríis má gá huil lán. Is mór an táme seo díomh is chéanam go má a bheith a baga ó scoil chun chéin isteach go dtí meánscoil na tubairse sa daingin agus bhí scetamíní an damhram agus cé go bhfuil sé áhasach mar antá sé difriúil agus scanrúil fé láthar chomá. Caimé ra probably na blitís farvi agam sema héal. Rud úntoch a rófamach beag scoil nón agus beisi bh curlin na corda hágah, beisi bh fáil rudí nó. Mar a daíonn seach mór sin líomh a géad láin chéad teachtain i chéad bhí chéan blian is cuma. Galam díomh gnéana sibh cardja ar dói go mé cefhní cin agah agus seo an tamasfér a do híal galam díomha. Písa cóirla a chúla mé ón ila dorína ní Cnéide. Ná féach sús ná síos ar aon duine. Cuinnig sin i daagna agus tá mé cínta nach mai sibh dul ar stréin. Is ahu móra tá agus níor se cafaris ar achanine. Ma ecan sib duine a tá fuice léir, duine tá lehéad a tá git big fatin nach cúpla. Cógi ná agus dénigí idir tóra bheith go lá. Nó dín darmad ar na rudaí a churin leon gáir ar de ai agus lundar ar de chuí. Sport, ceol, alín, cibé rud mar sin. Bígi bradal as an hélig, beidir nach bhfuil ahanana agah go bheith freistal ar héalhalliste a conigí oribh ag lort an hélig agus bígi bradal go an tangi agah. Mollam go mai fanach leis an sport, fan leis tugann sé fuaisibh díobh agus béon sí ionta go bheith páirteach in capéad sport atá spéis agah se an. Caimé sláánna ágáil ag an munscoil. Fannaí i dagháil leis na cairde gnearna sibh ar an munscoil. Fannig na cordas sin liv beag teangháil únta go gaibh linne mar scolinne agus le bhór garde atá gaibh le fada. Mar sin bígi cinealta, bígi maita chéile agus bígi go jazz le bhar múnseirí fásta. Bunig élig sult as an thuras ar fad agus a mór. Bígi sléin saoilte ag spimid cant a rís golia. So oma hailach chuig do hailach co gorgeous o cree. Fair play díomh, asún meid saoir bre agah agus gnaig gealibh leis a chéad céim eile fú Celta. Gahre áibh agus mór. Is cóhordas as a méid atá déinte. Slán le corda nach bhaca mé le cúpla mí. Gachrathirh, slán go fóin. Maidín tálíb sa meánscoil. Slán go fáil agus ámór. Slán inis. Slán tamil go nairí geal. Ach bei sibh lum go dú an seo.